puesto a llover de repente. Y un día hizo llover que no me fiaría. Es verdad que en cuanto a todo nos ha ido yendo a menos, pero de repente este chubasco, sorpresa. Sí, en cuanto a actividad parece que está aflojando. Parece. A ver si puedo decir que hay aquí un close lightning este y estos. ¡Wow! Va a sonar. Lo he cazado. Guay, cazó el relámpago, chaval. Qué suerte. Y creo que ha sido un nubetido, por el trueno.